O whaatewhito i ngahi mea mo o ne hoko hange kono le koti e toha mo mona kua whamoni e taha o sisukalaisi. Peko eni e se kope. Tangata eiki. O ko reke te koe. Ko koe au kuraki whoha i ngahi aho o ku mamahi e whitu mau nganoa. O ke ilo e mafi o tua. E tene whakatapuia o ngahi taingata ia ke hoko ko hata puaki kia te koe. O ko ilo ko hui koe. Ko uhi koe maoni oni aho huhui. E ko ke mamata i o KCE ki hono nau. He ku tatau ai lau maarie. I ane afi, moe ahoni, o tae ngata. Pe koe teu ai hala talu me hinga e tangata. Pe aku tae totongi ai whakamui. Kua kona ki e tangata o whiunga ko uhi ke nau ilo ai lelei me he kovi. Ko motohi atu aki nau tolu e whono whakamamani. I e whono whakalau maarie o kunau auha i hono motohi atu aki nau tolu. Me he mea ku lelei pia mamahi o tae ngata. Ko ia, o ku whaumai ai hu i o tuunga i he misaia maoni oni. He o ku whonu ia i alo ofa mo oni. Wakai, o ku ne o atu ia ke hoko ko hawhai lau koe ui koe ngala. Whakakakato a ngai tutuni. Ai whano. Ana tolo ko toa pe. O ku maa warato ma fes mo e lau maare whakatumala. Ko ia ai. O mau inga lai ke whaha e ngai me ani ke kakai o nofo i he mamani. Se kope, o ke kai hataha e lawa nofo i he awa o tua. Kai ngata pe i ngai ngā ue maani oni, mo e alo ofa, mo e manawa ofa ai misaya maani oni. Ai e tuku hifo ai ni mo ui o whatatau ke kakano. Pea to hake ia i he malohi o e lau maari e. Ko uhi kene hoko e toi tuu e mate. Ko e uruaki ia aia e toi tuu. He uto tonu ke iai e whihanga ngai e mea kotoa pe. E tamai. Wano unga. Kane kai ke pehe. He kai lava a whakahoko. Ai anga tonu. Pe whai anga hala. Pe maoni oni. Pe mamahi. Pelelei pe kovi.